Kom maar, kom gou. Dis reg. Nou, dat het die TV afgesit. Kijk, die stuk. Sny meeste van die lange stukke hare sny ons terug af. En dan spuit ons net en dan gaan ons die stout tussen. Jullie bly eintlik in Midrand of? Ja, fijn hoor. Waar werk jy? Altijd meestal. Oh nee. Sien jy? Ja. Is dit 'n lekker maatskappy om te doen? Nee, raar. Die ene daar by die grote. Ja, dat is in die hoofdkantoor. Sure. Dus hoe kom ik graag hier bij? Ik weet nog niet veel zin. 24/7. Ja. Ek het 'n lank kontrak by hulle gehad. Jesus man, ek het daarna Frankenstein. wat vir altyd werk. Ook carrière sal werk vir altyd. Ja, dat is ons eigen prokureurs. Dus dat is eigen hele legal department. Okay. Nee, dat is gerecht, dat is dan moeilijk. Kry julle baie moeilikheid. Ach, dat lijkt je mensen dragen om te komen oplossen. Die ergste van my met julle was op te ry lang aan 'n Ja, ja, baie lang aan. Ons het net 30 mense wat 3000 na 4000 calls per dag vat. So jy kan dink hoe lank gaan jy aanhou. Onthou dit. En dan weet en dit is jy hou daai 6 of 10 minute aan en dan as jy daar voor uitkom dan drop jy die call. Ja, so by die Dan foon is ja. jy by die regte ou nie. Yes. Ja, al wat goed is in ons ding is as jy jou kar steel. Dis al wanneer jy goeie diens kry. Is dit? Ja, maar as jy net 'n gewone mens is dan is dit nie vreeslik maar. Hulle is baie groot op die recovery. Jy weet maar Ja, natuurlijk. Ek hoor, ja. jy weet ons is een van die hoogste recovery rates in Nederland. Nogtans, jy wil daarom diens hê tussen 'n hok. Ja. Nou, ons moet rokkies hê of ons Uniform. ja, ons uniform is wit hemde of blou. En dan as jy jou rok aan het is dit swart. Maar soos nou mag ons intrek net wat ons wil, maar net tot die 16 Januarie. Maar is er nog mense wat inkom daar? Ja, ons is baie. Nee, maar ik bedoel om cliënten. Daar is kliënte, maar ons sien nie kliënte nie. Net consultants sien kliënte. So
Dit komt allemaal. Die hand van die kogas, hè? Ik denk dat het stijl voor die story. Maar bruin niet. Maar dat is makkelijk, hè? Maar dat ook sterk features zo vaak. Zo geen scherp. Absoluut. Dus kinders kunnen altijd gaan met een koosje kinders. En dan heel erg makkelijk dit weer. Nog eens kiezen. Dat is kopen hier nou weer. Hè? Laag voor je huis. Ja. Dus waar die bekleding gaan. Hoeveel? Hou je niet eens kopen hier zo? Nee, die lijkt niet vergeten om 6 kopen te sprinten. Dan kom je helemaal een aangenaamste reep hier juist. Dat is maar al bij, hè? Ik heb het kopen gehoord, maar ik heb het allemaal aan mijn naam verkocht. Zij het groter en wijder groot is ik. Ons bij de plotten, ons bij Talt en bij Aldeblom. En dan heb ik nou mijn bierman zijn skapen gesteel. Dat skapen 12 wordt met skapen. hendels geboren. Zie je, hè? Skapen wordt met hendels geboren. Ik kan niet geloven, nie, hulle is gereeld daar bezig met die skape. Ek kan nie glo die ouens nog steeds skape aanhou nie. My So, nou is het kwaad weer. Waar is mijn speelder? Waar is mijn Barbie doll? ja, Barbie gehad. Kon je het dan afspreken? Oh, schöne koekjes. Kijk eens. Is dit hier? Ja. Ja. Dit is warm. De kracht, ik heb nog problemen niet weer. Gaan wij gaan Heb je uit? nog geschreven? Nee. Je hem daar uit ook, maar ik zeg geen. Maar zelf